Lockdown ni jorawo jotono janjani bwsano mobile bai busy khlaijak. Amoni bisingo no tini kaisa suki poribar hinui nukjakha. Borok khub bwsano guide khaio. Bwsa porithani achulai tonglaijao. Abo haike joto takhuk songno no khaijao bwsarokno online ni bisingtwi phano naikini khai poririnani bagwi. Jotono hambai o step no joto guardian no follow khainang thung tei lockdown ni jora phano nijini chwrai mobile bai game rogori bijing tong naki porashuna deklai tong amno kisa naikol baidi tei o step no nahadi jate bo mobile bai free fire rogo tei kwbangma game podre pod game o gadalya karwi ঠিক online no online ni porashuna no gadalna bagwi kisa naisom di cherai rok no yake cherai rok hamya poto thangpainai tei o guardian khoroknoi haike cherai no naikoli porinani bagwi jotno no kobokjak.